meninggal Afrika mana? Afrika Selatan ya? Afrika Selatan apa Afrika tuh? Sierra Leone. Afrika Barat. Afrika Barat ya. Ada juga saya nampak Kristennya ikut ya. Iya. Buat panas ya. Kawin campur. Oh, kawin campur. Bisa keluar lagi. Keluarnya. Keluar ya. Kanan bisa itu. Ada Kristen yang juga ya. Kanan bilang. Ya itu ibunya. Ini masih muda bang. Anak muda yang meninggal. Lah aku tadi udah Allah Akbar lupa ini laki mau perempuan akhirnya ikut imam aja. Iya kan niatnya kan sudah makmum. Oh, jam itu. Tak mungkin lah. Kira. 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 Kira.